Madzulo abwino tsopano tikupatsirani nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Gulu la makontraktara amene amafuna kutenga ulamuliro wa zipata za Chingeni ndi Kalinyeke lanenetsa kuti lichotsa chiletso chimene bungwe la Roads Fund Administration latenga. Anthu miyanda kuzomba aperekeza thupi la Zakeyu Matekenya omwe amwalira la Mulungu apolisi atawaombera. Monkhani zina, banki yaikulu ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yofuna kuonesetsa kuti Amalawi akumvetsa bwino zachuma pofika mchaka cha 2030. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tatendikhala limodzi. Madzulo ano gulu la makontraktara amene amafuna kutenga ulamuliro wa zipata za Chingeni ndi Kalinyeke lanenetsa kuti lichotsa chiletso chimene bungwe la Roads Fund Administration latenga. Makontraktara awa adakonza mmawa lino makamaka lero lino kuti atenge ulamuliro wa zipatazi poonetsa kusakondwa kwawo ndi kusalipidwa kwa ngongole yokwana 15 billion kwacha. Isaac Salima akufotokoza. Makontraktara awa ati adachita chiganizo chikamba kakuti bungwe la Roads Fund Administration likuchedwa kuwalipira ndalama zawo zimene nzodusa 15 billion kwacha. Makontraktara awa adakonzekera kuti lachiwiri lino akakumana matogeta awiriwa kumene adaopseza kuti akatsekula malowa kuti galimoto zizikadusa usalipira. Koma bwalo la milandu lalikulu mu mzinda wa Lilongwe layimisa zimene makontraktara awa adakonza pamene lapereka chiletso ku bungwe la Roads Fund Administration kuti makontraktara awa asapitirize zimene akufunazi. Mu chiletsochi bwalo la milanduli layika pa 1 mwezi wa mawa kuti mbali ziwiri za nkhanizi zizamvanekayi pa nkhaniyi. Koma mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la makontraktara awa Alex Chimwala ati iwo akachotsa chiletsochi. Tikana kuti ndife okhumudwa kuti msonkhano walephereka, anthu tinakonzeka kupita matoge sonse awiri, Kalinyeke yakudeza ndi Chingeni imene ili munchewu. Tinakonzeka kuti pamene paja tikalole magalimoto azingodusa kuti ululu umene tikumva ife olephera kulipira school fees, kulephera kulipira antchito, kulandidwa katundu ndi ngongole umene onso ukachitikire ndani wa amve ululu umene onso maofficers a Roads Authority mwaona amene anabwerera panja pa zimagalimoto zopuma folo magalimoto abwino kusonyeza kuti wakusangala zikuyenda. Koma ife ma main stakeholders awo amene timapasa ntchito tikuvutika. Lolemba bwana mkubwa boma la Nchewu a George Ngaiyayi adachititsa msonkhano umene umakhuza nthumwi zochokera ku makontraktara awa, bungwe la Roads Fund Administration komanso apolisi kuti akambirane pa zimene makontraktara awa adaopsezazi. Koma mkumano sudapitirire malinga ndi chiletso chimene bungwe la RFA latengachi. Anthu okhuzidwa ochokera mboma la Balaka adalengezanso kuti akakhala nawo pamalowa pamene makontraktara awa adzikatenga ulamuliro wa zipatazi, ponena kuti kuchedwa kulipira kwa malipiro kwa makontraktara awa kukukhuza ntchito zachitukuko mbomali. Anthu miyanda kuzomba aperekeza thupi la malemu Zakeyu Matekenya yemwe wamwalira la Mulungu apolisi atamuombera. Ngakhale kunali bata masana alolemba kummawa wa tsikuli zinthu sizinali bwino kamba kuti madalaivala ena anachita zionetsero zokwiya ndi imfa ya nzawoyo. Madalaivala awa amafuna mayankho kuchokera ku polisi pa za imfa ya Amatekenya. Jason Malowa walemba ripoti imene akuwerenga ndi Kelly Napolo. Kummawaku oyendetsa galimoto zamatola mu mzinda wa Zomba adali okwiya. Iwo adayenda ulendo wa ndawala omwe unakathera kulikulu la polisi ku chigawo cha Kumvuma. Madalaivala awa akuti akufuna mayankho pa imfa ya mzawo wina yemwe apolisi amuombera dzulo. Iwo anakumana ndi wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo cha kummawa Gladson Chipumphula. Sizinali zamtendere kamba kuti atamaliza mkumanowu madalaivala awa adatseka msewu wa M3 omwe umalumikiza maboma a Zomba ndi Mangochi. Oyendesa galimoto ena anakakamizika kudusa njira zina zamadulira kamba kuti anthuwa adayamba kutentha matayala pa msewuwu. Sizikudziwika kuti akuluakulu ndi atsogoleri a madalaivala awa amvana chani kutsatira zokambirana zomwe achita. Thupi la malemu Amatekenya lilowa m'manda kumudzi kwawo m'Migoli kwa mfumu yayikulu Kabuye m'boma la Phalombe.
Kerry Napolo kuwerenga ripoti limene walemba ndi Jason Malowa. Nthambi ya immigration yati kugwiritsa ntchito zikalata zabodza ndi vuto lalikulu mdziko muno, ndipo anthu amene amagwira ntchito mzipata zolowera akufunika ukadaulo kuti vuto lichepe. Komishonala wa bungweri a Fletcher Taonga Nyirenda ndi yemwe wanena izi kumponera mboma la Dowa pa maphunziro owunika kusiyanitsa kwa zikalata zovomerezedwa ndi zabodza. Emmanuel Simpakolwe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Nyirenda, anthu amene amapalamula milandu ikuluikulu monga kuzembetsa anthu, kuba, kuzembetsa ndalama, ingakhale zauchifwamba, amagwiritsa ntchito zikalata zabodza polowa mdziko. Iwo ati maphunzirowa athandiza kwambiri anthu ogwira ntchito mu zipata za mdziko muno kuti adzisiyanitsa pakati pa zikalata zolowera mdziko zimene zili zenizeni kapena yayi. Iwo ati maphunzirowa athandiza kwambiri anthu ogwira ntchito mu zipata za mdziko muno kuti adzisiyanitsa pakati pa zikalata zolowera mdziko zimene zili zolondola kapena zabodza. ndikhulupirira mukuziwa unena kuti pakakhala zinthu zonena kuti munthu wachinyengo nthawi zambiri amafuna kubisa identity yawo, ndicho linga yonena kuti no pakanano amakhala kuti madocuments aja amafuna kuti apange zina mwina atakutenga mwachisanzo chitupa cha inuyo ndikuchisintha mwina mayina kusintha chithunzi kumene ndi zinthu zimene zonse zimene tikunena kuti taphunzitse maofisa wathu kuti mazitha kukhala ndi ukadaulo onena kuti akuona ndi zinthu zingati zimene zonse athe kumazigwira. Ndipo Asiza Sawerengera ndi mmodzi mwa amene anachita nawo maphunzirowa. Pali kuthekera kunena kuti akambirembere wamwina amatha kugwiritsa ntchito madocuments amene alosavomerezeka ndi boma komanso boma kunja, komano mwina kutengera kuti mwina tinalibe ukadaulo odziwa kuti kodi travel document imene iyi ndiyeni kapena njaboza, timangopeza kuti mwina anthu aja timatha mapanga clear mosatsatira ndithu ngati zimene zonse. Komano ndikubwera kwa training imene iyi zitithandizira kuti tidziwe kuti travel document yomwe agwiritsa ntchito munthu ndi ukambirembere kapena yeni ndoti inaperekedwa ndi aboma. Bungwe la International Organization for Migration IOM ndi limene lapangitsa kuti maphunzirowa achitike. Bungwe la World Bicycle Relief lapereka njinga 80 za ndalama zokwana 29.2 million kwacha ku bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Trust kuti lithandize kuphunzitsa anthu pokonzekera chisankho cha chaka cha 2025. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani a Agi Kanthambi wati thandizoli likufuna kulimbikitsa utsogoleri wabwino m'madera komanso kuthandizira mayendedwe abwino. Brenda Kayo akufotokoza. Akanthambi anati njinga zomwe aperekazi zithandizira kuti bungwe la NICE lifikira anthu ochuluka, kuwaphunzitsa komanso kuwunikira pa zolinga za m'madera mwawo. Pozindikira mitunda imene amavolontiya wakuyenda kuti akagwira ntchito imeneyi, tinaona kuti ife ngati World Bicycle Relief tibwerepo kuti tiathandize kuti tiyapase nthawi yowonjezera kuti pamene tikupereka njinga izizi tikuwathandizira kuti akhale nthawi yowonjezera pa nthawi imene akugwira ntchito yawo, kuti ngati amagwiritsa ntchito tingoyerekeza ola limodzi pokafikira anthu amene agwira nawo ntchito agwiritse ntchito muna ngati 30 minutes kuti athe kugwira ntchito yawo, potero akwanitsa kufikira anthu ambiri mu nthawi yochepa. Ndipo membala wa bungwe la NICE Trust Ulemu Bakali anayamikira bungwe la World Bicycle Relief kamba kathandizoli. Iwo anati thandizoli lithandizira mu njira zambiri popereka mwayi kwa anthu omwe amagwira ntchito limodzi ndi bungweli kuti akathe kufikira anthu ochuluka. Njinga zithandiza kwambiri monga mukudziwa ngati fa NICE tini mavolontiya ambiri dziko lonse la Malawi okwana opozibilira 10,000. So njinga zithandizira mavolontiya athu kuti athe kufikira malo ovutitsitsa kufikira, athe kuyendera ndikutoka kuisa anthu za civic education m'Malawi. Njingazi ati ziperekedwa m'madera onse m'dziko la Malawi. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Mild sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies.
Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Pitiriza nkhanizi madzulo ano, National Bank yati yabwereketsa ndalama pafupifupi 1.3 billion kwacha pansi pa tiwoloke kwa mavenda. Banki iyi yati chiyambireni ngongoleyi mwezi wa Septemba chaka cha 2022 mavenda opitirira 400 apindula potukula mabizinesi yawo. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu a National Bank a Oswin Kasunda anayankhula izi pomwe anakonzera kadzutsa kwa mavenda akuchigawo chakumpoto. Akasunda anena kuti ngongole yatawoloka yathandiza kwena kuti mavenda ena asinthe kaganizidwe ndipo ayambe kusunga ndalama zawo ku banki. Pakadali pano iwo anena kuti maakaunti yatsopano kwana 1600 awatsegula amavenda. Tinakhaza ubale ndi ma vendors titaona mavuto amene ma vendors amakhala nawo, komanso titazindikira kuti ili ndi gulu la anthu amene akuone kuti alibe ubale weniweni ndi mabanki. Mwina mabanki amaona ngati amene ndi gulu losafunika kwambiri. Ndife tinaona kuti tipakene ubale kuti tathandize kuti mabizinesi awo apite patsogolo. Komano iwo anena kuti mavenda ena sakumabweza ngongole zomwe kuti zibweretsa mbuyo ntchito za banki. Wapampando wa mavenda ku Mzuzu Alexander Sikwese anayamika bank ya National kamba ka ngongole yatawoloka, komano anapempha banki kuti ichepetse ndondomeko yotengera ngongole ponena kuti ndi yayitali. Kumaloni nako kutengera ni makhayo vuta pafuaza zolembalembazi ndife mavenda school fe ayi zolembayi kuti atilembere wa makanika mati kalembe nama kupasa ne mkalembe tisaine amene fe kuzawo sukulu ayi ife timangofuna ndalama zibwere patumba. Mavendawa anapemphanso kwena kuti banki itsegulenso malo ena omwe makastomala angamapiteko ku Mzuzu ponena kuti malo amodzi okhawa amakhala odzaza. Ngongole yatawoloka imalola mavenda kukongola ndalama pafupi 5 miliyoni kwacha ndipo atha kumayibweza mu zaka zitatu. Banki yaikulu ya Reserve lolemba yakhazikitsa ndondomeko yofuna kuonesetsa kuti Amalawi akumvetsa bwino zachuma pofika mchaka cha 2030. Gavana wa banki iyi Wilson Banda wati ndondomekoyi ndiyofunikira kwambiri kuonesetsa kuti Amalawi ambiri akutsata bwino nkhani zakayendetsedwe kachuma. Mneneri Shepherd Bushiri wati akuyembekezera anthu mazana kuti atengapo mbali pa chikondwerero cha chipulumutso chimene mpingo wa Enlightened Christian Gathering the Jesus Nation uchititse loweruka likubwerali. Chikondwererochi chichitikira ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, Bushiri ati oyimirira nthambi za mpingowu kuchokera m'maiko 47 adzabwera ku chikondwererochi. Bushiri akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba.
cholinga cha msonkhano umenewu monga nakamba kale muja ndi chakuti timakondwerera kukumbukira kapena ndikambe kuti ndi birthday yathu monga timakondwerera tsiku limene tinabadwa kuthupi. Ife tsiku limeneli timakondwerera tsiku limene tinamudziwa Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu. Ndiye mu tsiku limeneli tikuyitananso amipingo osiyanasiyana kuti kandi azibusa kandi azitumiki osiyanasiyana, of course tilinso ndena amene akamba kale kuti akubwera kudzakhala nafe pa tsiku limeneli. Koma mwapaderadera tikupemphanso kuti onse amene akuchimva kuti akhoza kudzakhala nafe pamwambo umenewu okumbukira tsiku limene tinamudziwa Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wathu kudzakhala nawo. Mu nkhani zina, kusowekera kwa mgwirizano pakati pa nthambi zokhudzidwa akuti ndi chimodzi mwa zifukwa zimene zikukolezera mchitidwe wotengera malamulo m'manja mwa anthu m'dziko muno. Wapampando wa bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC ya Robert Mkwezalamba ndiyemwe wanena izi. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Pofika mwezi wa Disemba chaka chatha, anthu okwana 914 ndiwo anachitidwa chipongwe poganiziridwa kuti anapalamula milandu yosiyanasiyana m'dziko muno. Mneneri wa polisi Peter Kalaya lolemba anatsimikiza kuti milandu yotengera malamulo m'manja ikuchulukirabe m'dziko muno, koma sananene chiwerengero cha anthu okhudzidwa chaka chino. Mawu ake, mkulu wa bungwe lomenyera ufulu la Human Rights Consultative Committee Robert Mkwezalamba anati kusowekera mgwirizano pakati pa adindo ndi anthu kukukolezera mchitidwewu. Iwo anati mafumu ndi anthu m'madera ali ndi udindo waukulu pa ntchito yothana ndi mchitidwe otengera malamulo m'manja. Kwa ife chimene unati chimakhala chovuta nchonena kuti mapezedwe athu a dziko muno ndosiyanasiyana, kuyambira mabanja, chuma, kuyambira mabungwe kapenanso boma mapezedwe ake. Ndiye mapeza kuti kudera kuna kulikonse kumakhala mpikisano, wina aliyense amakhala ngati ali pa mpikisano pa zimene akufuna iyeyo, ndiye makhala mukukokerana. Ndipo kumbali yake mfumu yayikulu Kachindamoto anati pakadali pano anakhazikitsa ndondomeko zofuna kuthanirana ndi mchitidwewu mdera lawo. Zoonadi ineyo ndithu ndayitanitsa onse mafumu onse kubwera kunoko headquarters nalongosolera ndithu kuti munthu akalakwa sikuti ifeyo tikhale tikumvuta munthu ujayi, tionetsetse kuti kodi chakuchitika nchiyani. Nkadzango kumva kuti wina mfumu ina kuti ndikhale ndi munthu wina oti andimvere zimene ndanenazo. Mfumu yayikulu Lukwa nayo inati ikuchilimika polimbikitsa anthu ake kutsatira ndondomeko zoyenera pothana ndi anthu oganiziridwa kuti apalamula milandu. Malingana ndi Akalaya, mchitidwe otengera malamulo m'manja ukukulirakulirabe m'dziko muno chifukwa cha umbuli wa anthu ena pa za malamulo. Iwo ati nthambi ya polisi ndiyodzipereka ndipo ikupitirizabe kuyesesa kuti ithane ndi mchitidwewu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Gulu la makontraktora amene amafuna kutenga ulamuliro wa zipata za Chingeni ndi Kalinyeke lanenetsa kuti lichotsa chiletso chimene bungwe la Roads Fund Administration latenga. Anthu miyandamiyanda kuzomba aperekeza thupi la Azakeyu Matekenya omwe amwalira la Mulungu apolisi atawaombera. Mu nkhani zina, banki yayikulu ya Reserve yakhazikitsa ndondomeko yofuna kuonetsetsa kuti Amalawi akumvetsa bwino zachuma pofika mchaka cha 2030. Ndimapatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana. Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani za nyengo, ndipo muli ndine Eric Nsikiti. Mmene nyengo ikhalira usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere mvula kugwa mwamphamvu m'madera ena a chigawo cha kumpoto monga ku Nkhatabe ndi ku Mzuzu, koma m'madera a zigawo zina kukhala nyengo ya mphepo ya mitambo ya chifunga mwapatali ndi yozizira pang'ono, komanso kugwa mvula ya mawawa m'madera ochepa usiku uno ndi mawa mmawa. Masana kudzakhala kwa nyengo ya mphepo ndi ya mitambo ya patali m'madera a zigawo zapakati ndi kumwera, koma mvula yowaza idzagwa m'madera ena a chigawo cha kumpoto. Chenjezo, mphepo ya mwera ikuyembekezeka kupitirira kuomba pa nyanja zathu kuphatikizapo pa nyanja ya Malawi ndi ya Chilwa.
mphepoyi ikuyembekezeka kudzachepa mphamvu pofika madzulo lachitatu lino pa 25 septemba 2024. choncho anthu onse amene amagwiritsa ntchito nyanjazi akulangizidwa kuti akhale osamala kuti apewe kutaya miyoyo ndi katundu. Mphepo idzomba kumwera chakumvuma kutentha makamaka kutentha kwa nyengo kwa Ngabu kutentha pakati pa 19 degrees Celsius ndi 25 degrees Celsius. Mu mzinda wa Blantyre kutentha pakati pa 15 degrees Celsius ndi 23 degrees Celsius. Mu mzinda wa Lilongwe kutentha pakati pa 15 degrees Celsius ndi 28 degrees Celsius. Boma la Mangochi pakati pa 20 degrees Celsius ndi 29 degrees Celsius. Pomwe ku Mzuzu kutentha pakati pa 15 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius. Lachitatu nyengo ikuyembekezeka kudzasintha madera ambiri ndipo kudzakhala kwa dzuwa. Nthawi ya kutuluka ndi kulowa kwa dzuwa mawa pa makamaka mawa. Mu mzinda wa Mzuzu dzuwa lidzatuluka 27 minutes to 6 ndipo lidzalowa 20 minutes to 6. Mu mzinda wa Lilongwe 26 minutes to 6 ndipo kulowa 19 minutes to 6. Pomaliza mu mzinda wa Blantyre dzuwa lidzatuluka 28 minutes to 6 ndipo lidzalowa 24 minutes to 6. Ndine Eric Nsikiti, madzulo pambana.